Noémie, tes impressions ? Ben, kontan, kouma mo dir, mo soulaze, parski sete pa evidan sa dernie, sete enn an ki'nn pase la, me antouka, mersi a tou lemonn, mersi d'être venu. E anfin, mo tre emu parski lemosion est beaucoup plus fort ki lane dernier, mo bizin dir. Apre lane dernier, mo ti enn pe desi, me sa lane la, Anaïs e mwa, nou'nn reedit seki nou ti fer lane dernier. Malerezman, mo pa gagn enn deziem meday, me kanmem, mo meday dor, li vo boukou pou mwa. E ben, nou kontign travay. Mwa, mo sezon pa ankor fini. Semenn prosenn, mo pran avion pou Cape Town pou le maraton. E an fin novam osi, mo repran avion pou le maraton de Shanghai. Donk, apre sa, mo sezon fini e nou kontign travay kanmem. Nou ankor ena enn long larout pou les Jeux Paralympiques de Los Angeles. Donk. E kouma to'nn viv sa retour aux Mondiaux la, apre lepizod des Jeux Paralympiques, quel effet ça a fait ? Li ti extra konplike pou mwa, parski ena enn lekours ki mo pa sipoze fer, 5000 met, par ki mo'nn koumanse. Me sete bien konplike, mo'nn resi. Erezman ki mo'nn gagn enn preparater mantal depi 6 mwa ki mo pe travay avek li, Sébastien. E li ti avek nou, li'nn pey so prop biye davion pou li vini, pou li akonpagn mwa an konpetision. E de la, ben, nou'nn travay e, kouma mo dir, lor mo post Facebook, li'nn met mwa vreman an kondision pou mo 100 met, ki ti vreman pa dan loptik ki nou ti pe panse, parski ti ena lapli, lekours ti retarde. Ben, li ek Jean-Marie inn fer enn travay formidab pou ki mo res focus e ki mo pa perdi dan, konpare a bann lezot konpetision ki mo'nn remarke ki zot ti inpe dekale par rapor a zot konpetision, ki zot inn sorti, zot inn dekonsantre par rapor a sa. Me mo vreman kontan de travay ki zot inn fer, parski, kouma mo dir, mo pa ti ena okenn lemosion kan mo ti lor lalinn depar. Tou seki inn arive dan mo lekours, mo pa kone, mo konn zis dernie 20, 25 met kot mo trouv mo larou devan e kot zot trouve ki mo kriye, parski, anfet, kouma tou dimoun kone, mo nom se Lioness on the Run, e a sak fwa ki mo gagne, mo kriye, se koumadir enn lionn ki pe ruzi, me se vreman enn kri de soulazman, anfet. Antouka, mo dir enn gran mersi osi a Sherman Agathe. Sherman, se li ki'nn fer mwa rankontre Jean-Marie, kot mo'nn inisie a lakours an fotey. E apre les Jeux Paralympiques, mo pa ti dan leta ditou pou rankontre bann dimoun, me li'nn fer so devwar antan ki enn bon kamarad. Nou pa trouv nou souvan, me dan bann moman ki pli krisial, li la, e li'nn fer le deplasman, vinn lor Stad Côte d'Or pou vinn koz ek mwa, li'nn telefonn mwa pou remont mo moral. Antouka, mo dir li enn gran mersi e mo dedie li mo meday. E osi a tou bann sponsor ki'nn la, sirtou ABC Group ki ti la depi le debi. Ben, mersi. Anplis, zot la, lareopor, sa fer mwa so oker e antouka, mo bien, anfin, antouka, mo bien kontan. Mersi a tou lemonn. Mersi a Lil Moris. Noémie accueillie par ses parents. Et Anaïs, tes impressions ? Ben, moi, je suis très, très, très contente, très satisfaite. Pour une fois, pour une finale, mo pa ti vreman strese. Le mental ti la, mo'nn travay pou sa. Donk, les efforts inn port so frwi azordi. E mo tre kontan, mem pou mo bann koekipier ki pa demerite. Mo tre, tre fier de zot parski zot osi inn travay dir. E zot pe kontign fer fierte Moris e nou pou kontign fer fierte Moris e li pa pou aret la. Et comment tu vis cette nouvelle édition, Anaïs ? Tu as amélioré tes performances encore, tu as amélioré le record d'Afrique. C'était un peu plus spécial, mais Voilà, c'était, mo'nn fer vice-championne du monde, en plus un record d'Afrique, c'est vraiment un plus. Donk, mwa, mo tre, tre kontan parski mo'nn resi bat la vice-championne paralympique apre 6 an kanmem. Donk, pou mwa, se enn zefor ke mo'nn fer boukou, boukou sakrifis. E zordi, tousala pe peye. Donk, mo tre fier, tou sa travay la inn port so frwi, parski sa dernie mwa la, li pa ti fasil ditou, parski mo'nn sorti de 2 mwa edmi de blesir, kot mo'nn bizin stop tou bann, pa stope, me ralanti lantrennman. Me azordi, mo'nn revinn pli for, donk mo tenir a remersie mo bann coach, mo bann paran, ma fami, e tou seki'nn siport mwa, ankouraz mwa ziska azordi. Merci. Mersi.